Welcome to Illuminati Killers Indonesia. Nimrod is who you're really celebrating on the 25th day of December. You're not celebrating the birth of Jesus Christ. And if you are, you're making a mockery of it. Umumnya, masyarakat kita telah mengetahui bahawa Christmas atau Hari Natal ia dirayakan pada 25 Disember setiap tahun. Natal dalam bahasa Latin bermaksud lahir. Ia adalah hari perayaan dalam agama Kristian yang bersempena menyambut hari kelahiran Jesus Christ. Kini, hari perayaan ini telah disinonimkan dengan perhiasan pokok Christmas, Santa Claus, rusa terbang, hadiah, salji dan bermacam lagi. Kisah mengenai hari kelahiran Jesus disebut di dalam Bible. Di dalam buku Lukas, bab kedua, ayat 6 ke 8 menceritakan pada malam kelahiran Jesus terdapat pengembala yang mengembalai biri-biri. Cuma apabila merujuk kepada teks di dalam Bible ini, ia menimbulkan beberapa persoalan. Benarkah Jesus lahir pada 25 Disember? Ini kerana pada waktu itu adalah musim sejuk dan adalah mustahil untuk ada pengembala kambing pada waktu malam. Jika merujuk Bible, situasi itu sesuai dengan musim kemarau yang mana terdapat pengembala menjaga biri-birinya. Soalnya, jika Jesus tidak lahir pada bulan Disember, maka bagaimana boleh munculnya perayaan Christmas pada 25 Disember? Mengutip ulasan dari seorang tokoh Kristian di Amerika Syarikat bernama David C. Peck di dalam bukunya The True Origin of Christmas, ada menyatakan yang bermaksud, Christmas bukanlah satu perayaan bagi gereja pada abad pertama agama Kristian. Perayaan pagan sekitar bulan Januari mempengaruhi Christmas. Hampir kesemua aspek Christmas berakar dari kepercayaan Rom. Perayaan Christmas ditanda sebagai 25 Disember datang dari abad kedua selepas kelahiran Jesus. Dijangka perayaan pertama Christmas adalah hasil pengaruh perayaan Roman Saturnalia dari paganism. Ia adalah amalan Saturnalia dan Brumalia yang merupakan perayaan musim sejuk oleh orang Rom yang diraikan sehari sebelum 25 Disember. Untuk memahami kronologi ini, kita hendaklah mengetahui bahawa pada zaman hayat kehidupan Jesus, kerajaan Rom tidak menganut ajaran yang dibawa oleh Jesus. Malah mereka menentang dengan termakan hasutan daripada Rabi Yahudi yang mendesak kerajaan Rom supaya menghukum Jesus. Malah pengikut-pengikut Jesus juga diperangi oleh tentera Rom. Menurut Graydon F. Snyder, di dalam bukunya Archaeological Evidence of Church Life Before Constantine mengatakan pada zaman itu masyarakat Rom beragama dengan paganism. Mereka menyembah dewa-dewi yang pelbagai. Malah pada zaman awal itu terdapat seorang raja bernama Antoninus Pius. Dia menyembah matahari dan mengangkat dewa Sol Invictus sebagai dewa matahari. Malah mereka telah sedia ada perayaan menyambut hari kelahiran dewa Sol Invictus pada 25 Disember. Mereka namakan perayaan itu sebagai Natalis Solis Invicti. Selain itu, terdapat juga pandangan yang mengatakan ia adalah perayaan bagi menyambut kelahiran Dewa Mitra yang disembah oleh sebuah kultus di Rom yang mana Dewa Mitra juga lahir pada 25 Disember. Sehinggalah pada beberapa abad setelah itu, agama Kristian mula mendapat tempat di Istana Konstantin. Kerajaan Konstantin mengambil alih agama Kristian. Mereka telah menyatu padukan dengan diganti perayaan kelahiran Dewa Sol Invictus itu dengan diganti sebagai meraih hari lahir Jesus. Situasi sinkretisme itu lebih menyelesaikan masyarakat Rom terhadap rutin keagamaan yang telah sedia ada mereka imani dengan paganism sebelum itu. Hasil daripada pengaruh inilah terjadinya perayaan Christmas pada 25 Disember. Menjelang tahun 529 Masihi, selepas Kristian telah menjadi agama rasmi kerajaan Empire Rome, Raja Justinian I telah mengisytiharkan Christmas sebagai perayaan rasmi bagi negara pemerintahan mereka. Pada ketika itu, tradisi ini berkembang dari semasa ke semasa sehinggalah ke hari ini. Sebenarnya isu sambutan Christmas ini menjadi perbincangan yang besar di kalangan ilmuwan Kristian sendiri.
Malah pada hari ini terdapat tarikh yang berbeza-beza bagi sambutan Christmas mengikut tempat dan aliran Kristian yang berbeza-beza. Sebagai contoh, Kristian Armenia menyambut Christmas pada 6 Januari, manakala Kristian Ortodok dan Koptik pula mereka meraihkan pada 7 Januari, manakala yang umumnya akan menyambut pada 25 Disember. Perayaan Christmas adalah perayaan agama yang memiliki latar agama yang pelbagai kepercayaannya. Umat Islam dilarang untuk menyertai dan meraihkan sambutan perayaan keagamaan lain. Sabda Nabi Muhammad SAW di dalam sebuah hadis, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Hadis riwayat Abu Daud. Broadly speaking, the story of Horus is as follows. Horus was born on December 25th of the Virgin Isis Mary. His birth was accompanied by a star in the east, which, in turn, 3 kings followed to locate and adore the newborn Savior. At the age of 12, he was a prodigal child teacher, and at the age of 30, he was baptized by a figure known as Anup, and thus began his ministry. Horus had 12 disciples he traveled about with, performing miracles such as healing the sick and walking on water. Horus was known by many gestural names such as the Truth, the Light, God's Anointed Son, the Good Shepherd, the Lamb of God, and many others. After being betrayed by Typhon, Horus was crucified, buried for 3 days, and thus resurrected. These attributes of Horus, whether original or not, seem to permeate many cultures of the world, for many other gods are found to have the same general mythological structure. Attis of Phrygia, born of the Virgin Nana on December 25th, crucified, placed in a tomb, and after 3 days was resurrected. Krishna of India, born of the Virgin Devaki with a star in the east signaling his coming. He performed miracles with his disciples, and upon his death was resurrected. Dionysius of Greece, born of a virgin on December 25th, was a traveling teacher who performed miracles such as turning water into wine. He was referred to as the King of Kings, God's only begotten Son, the Alpha and Omega, and many others. And, upon his death, he was resurrected. Mithra of Persia, born of a virgin on December 25th, he had 12 disciples and performed miracles, and upon his death was buried for 3 days and thus resurrected. He was also referred to as the Truth, the Light, and many others. Interestingly, the sacred day of worship of Mithra was Sunday. The fact of the matter is, there are numerous saviors from different periods from all over the world which subscribe to these general characteristics. The question remains, why these attributes? Why the virgin birth on December 25th? Why dead for 3 days in the inevitable resurrection? Why 12 disciples or followers? Di dalam perayaan Natal sudah menjadi tradisi yang wajib bagi orang-orang Nasrani atau Kristen untuk memajangkan pohon Natal yang telah dihiasi di rumah-rumah mereka. Ternyata setelah ditelusuri, tradisi pohon Natal adalah merupakan ajaran yang diadopsi dari ajaran paganisme pada masa Raja Namrud. Gambar ini adalah ilustrasi persamaan antara Raja Namrud yang memegang sebuah pohon dan Sinterklas yang memegang sebuah pohon juga. Hal ini juga telah dijelaskan oleh Ustazah Irena Handono dalam bukunya Perayaan Natal Tanggal 25 Desember, Antara Dogma dan Toleransi. Penerbit Bima Rodeta, cetakan ke-6 Februari tahun 2004. Di buku itu tertulis, melalui Bible maupun sejarah kepercayaan paganis yang dianut oleh bangsa Babilonia kuno di dalam kekuasaan Raja Nimrod Namrud. H.W. Armstrong dalam bukunya, The Plain Truth About Christmas, Worldwide Church of God, California, USA, 1994, menjelaskan, Namrud cucu Ham, anak Nabi Nuh adalah pendiri sistem kehidupan masyarakat Babilonia kuno.
Nama Nimrod dalam bahasa Hebreu Ibrani berasal dari kata marat yang artinya dia membangkang atau murtad, antara lain dengan keberaniannya mengawini ibu kandungnya sendiri bernama Semiramis. Namun usia Namrud tidak sepanjang ibu sekaligus istrinya. Maka setelah Namrud mati, Semiramis menyebarkan ajaran bahwa roh Namrud tetap hidup selamanya walaupun jasadnya telah mati. Maka dibuatlah olehnya perumpamaan pohon evergreen yang tumbuh dari sebatang kayu mati. Maka untuk memperingati kelahirannya dinyatakan bahwa Namrud selalu hadir di pohon evergreen dan meninggalkan bingkisan yang digantungkan di ranting-ranting pohon itu. Sedangkan kelahiran Namrud dinyatakan tanggal 25 Desember. Inilah asal-usul pohon Natal. Lebih lanjut, Semiramis dianggap sebagai Ratu Langit oleh rakyat Babilonia, kemudian Namrud dipuja sebagai anak suci dari surga.